Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djaweps 27 di novèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo stan na unda ku boso ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia. Klaro nos ta bai studia. Awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaweps 27 di novèmber. E título ta E Pais Restorá. Nos ta bai lesa Jeremias 24, 6, tambe 31, 16, Ezekiel 11, 17, tambe 28, 25 i 37, 14 i 25. Kiko tabata e promesa di Dios tokante regreso di Israel na e Tera Primintí i kon el a kumpli? Pasobra Mi bista lo ta fihá riba nan pa nan bon, i lo Mi trese nan atrobe na e tera aki, i lo Mi edifiká nan i no destruí nan, i lo Mi planta nan, no ranka nan. Asina Señor ta bisa, Dominá boso bos pa bo no yora, i bo wowonan pa nan no basha lágrima, pasobra bo obra lo wòrdu rekompensá, Señor ta deklará, i nan lo bolbe for di e tera di e enemigu. P'esei, bisa, Asina Señor Dios ta bisa, Lo mi rekohé boso for di e pueblo i reuní boso for di e paisnan kaminda boso a wòrdu plamá, i lo mi duna boso e tera di Israel. Asina Señor Dios ta bisa, Ora mi rekohé e kas di Israel for di e nashonnan meimei den kende nan ta plamá i mi santifiká mi mes den nan den nan bista di e nashonnan, e ora ei nan lo biba den nan tera ku mi a duna mi sirbidó Jakòb, i lo mi pone mi spiritu den boso, i boso lo haña bida, i lo mi stablesé boso na boso mes tera. E ora ei boso lo sa ku Ami, Señor, a papia i a hasi esaki, Señor ta deklará. I nan lo biba na e tera ku mi a duna mi sirbidó Jakòb, kaminda boso tatanan tabata biba, i nan lo biba den dje, i nan i nan yunan i yunan di nan yunan pa semper, i mi sirbidó David lo ta nan prens pa semper. Durante e eksilio babilóniko, no solamente e israelitanan a eksperensiá e realidat tristu di ta sin rais, sino tambe e promesa ku nan relashon ku Dios, ounke konkretisá pa medio di e promesa di e tera, no tabata kondishoná ni limitá na posishon di e tera. Ora e israelitanan a konfesá nan pikánan, a repentí i a buska Señor ku henter nan kurason, Dios a kumpli ku su promesa atrobe i a trese nan bèk na nan tera komo un señal di nan restourashon. Ku otro palabra, ainda e tabata nan Dios, inkluso ora nan no tabata den e tera. Sinembargo, meskos ku e promesa ku Israel lo poseé e tera pa semper tabata kondishonal, Deuteronomio 28, 6, 3, 6, 4, Josué 23, 13 i 15, i Promé Rei 9, 7 i 2, i 2 Rei 17, 23, i Jeremias 2, 10 te ku 12. Asina tambe tabata e promesa pa restablesé i hasi Israel próspero den e tera despues di eksilio. Na mes momentu, profetanan di Tèstamènt Bieu a señalá un restourashon ku un futuro rei davídiko lo a trese, Isaías 9, 6 i 7 i Zacarías 9, 9 i 16. E promesa aki a kumpli den e bida, morto i restourashon di Hesukristu, esun ku tur e promesanan na Israel antiguá a kumpli den dje. Den Tèstamènt Nobo no ta menshoná e Tera Primintí direktamente, pero ta bisa nos ku promesanan di Dios a kumpli den i pa medio di Hesukristu, 2 Korintianan 1, 20 i Romano 5, 8. Asina, den e lus di Kristu ta reinterpretá e tera i e ta bira e símbolo di e bendishonnan spiritual ku Dios tin planiá pa duna na su pueblo fiel aki i awor, Efesionan 2, 6, i den futuro. E kumplimentu final di e promesa divino di sosiegu, abundansia i bienestar den e tera lo tuma lugá den e tera nobo librá di piká i su konsekuensianan. Den e sentido ei, komo kristian, nos speransa ta basá riba e promesa di Kristu ku e lo regresá i despues di un periodo di mil aña den shelu, establesé su Reino eterno riba tera hasi nobo. Esaki lo ta e kumplimentu final di tur e promesanan tokante e tera. Nos ta bai lesa Juan dieskuater, un te ku tres, Tito dos, tres i Revelashon bintiun, un te ku tres. Ki speransa final tin pa nos den e versíkulonan aki i kon morto di Hesus ta garantisá nos kumplimentu di e speransa aki? E ta bisa, No laga boso kurason bira intrankil. Kere den Dios, kere tambe den mi. Den kas di mi Tata tin hopi lugá di biba. Si no tabata asina, lo mi a bisa boso, pasobra mi ta bai pa prepará un lugá pa boso, i ora mi bai i prepará un lugá pa boso, lo mi bin atrobe i risibí boso serka mi, pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. Wardando riba e speransa bendishoná i e apareshon di e gloria di nos gran Dios i Salbador Kristu Hesus. I mi a mira un shelu nobo i un tera nobo, pasobra e promé shelu i e promé tera a pasa, i laman no tabata eksistí mas. I mi a mira e stat santu, Jerusalèm nobo, Ta baha for di shelu, for di Dios, prepará manera un brùid dòrná pa su esposo. I mi a tende un bos duru for di e trono bisando, Mira, e tabernakel di Dios ta meimei di hende, i E lo biba meimei di nan, i nan lo ta Su pueblo, i Dios mes lo ta meimei di nan. Amèn, amèn, aleluya, ruman. Esaki ta esun di djaweps 27 di novèmber. Nos ta studia E pais restorá. I m'a kaba ruman. M'a kaba kumpli ku e parti di mi. Mi ta verwagt ku abo tambe ta kumpli ku esun di bo. Si tin un kos ta stroba bo ku no por sali semper, m'a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui. Nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia. I keda di tune ruman, pasobra kada un ta un kandela. I no keda mi nada mas, nada menos awor, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.